Arestado ang duwang persona na subuot nagpurbar na manhabon sa sarong convenience store sa Sorsogon City. Sa CCTV footage, may hiling ang pagpundok kan sarong lunadan sa gilid kan tinampo asin nagbaba ang duwang persona dangan naglaog sa convenience store. Alagad pagluwas kan mga ini, pigsundan subuot ini kan empleyado kan tindahan asin nagreport sa mga otoridad. Nilapag ini kan mga personahe kan seguridad, kaayusan, katrangkiluhan, kauswagan o SK3 kan Sorsogon City. Asin sa tabang man kan CCTV, marikas na nasusog asin nadakop ang mga suspetsyado. Mga dayo subuot sa lugar ang mga suspetsyado asin aminadong imbuelto sinda sa iligal na gibo. Ipinaabot naman ini sa kaaraman kan PNP. Alagad daina nasunadan pa nin maninigong kaso hulita mayo manin ebidensyang nakua sa mga ini. Hinabol ito, talagang tumakbo, and then nung nahuli nga po, sa kasamang palad nga, wala po talaga nakuha dahil nga po naagapan. Of course, iba yung pag-iingat, lalong-lalo na yung may-ari po ng mga grocery stores at yung mga maliliit din na tindahan.